Iyayi kumeneko ndithu kubwera apule ndithu all the way from Abu Dhabi kuzafika ndithu kulandira wanthu ndiyebe tionere kuti mene momu ndithu kuti muli zotani atani yetu. Guys, thank you so much, keep watching mpaka kumapeto kudzachingamira president iyo pano patsopano kuyenda paja pa chinsalu chija chofira cha ulemu akuyendatu pang'ono kulunjika kuja ku saluting dais kuti pamenepo alandire saluti ya ulemu. Koma tinene kuti iyayi kulilongwe kwa chabwino masanano kuli dzuwa, koma dzuwa lake ndilija la m'mitambo kunoko mvula yayamba ndithu komano mwatero kuti madera ena kugwa madera ena zikuvutira nde dzuwa lake ndilija la m'mitambo lija la nthawi ya mvula. Pano president wa dziko lino motsogozedwa ndi mkulu wa apolisi Mai Melini Yolamu komanso tu wachiwiri kwa ame komanda apita saluting dais kalandira saluti ya ulemu. Your Excellency, Guard of Honor mounted by 2nd Battalion of the Malawi Defense Force is present in open order, ready for inspection, Your Excellency. Parade Commander Major Dennis Kapeni kupempha President wa dziko lino kuti akaendere perete wa asilikali.
Dr. Lazarus Chakwera wamaliza kuyendera perete wa asilikali moti pano kuyenda pa chinsalu chija chofira akupitatu pamene asonkhana atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsira mawu. Welcome home, Your Excellency. Thank you. It's good to be home. Yes. My name is Eunice Jovu from MBC. Your Excellency, you had a meeting with the... you had meetings for development in different sectors with United Arab Emirates government. And what can you highlight from the discussions, especially on the petroleum services that were high on the agenda? I had the privilege of meeting with the president, meeting with various leaders in the UAE, and particularly those connected with what we need most in terms of fuel availability and stability in this country. And that we also had others to do with various types of investment, which we believe that in days that are coming, MOUs will be signed to that effect. But I'm very happy that we were able to do this. Olemekezeka munapita ku United Arab Emirates komwe mwakambirana ndi boma la kumeneko zosiyanasiyana, koma mukhoza kutiuza ziti ndi ziti ngati zomwe zili mmigwirizano yomwe mwachita makamaka nkhani ya mafuta galimoto yomwe inali yayikulu mmene mmachoka mdziko muno? Ine ndine wokondwa kwambiri chifukwa kumano wathu ndi a president komanso akuluakulu boma la UAE wakhala kumano wabwino kwambiri. Nkhani yayikulu imene napitira ndi amafutayi, koma takambirananso zina ndi zina kuti mgwirizano wathu sangokhala okhudza mafuta awa komanso khudze zinthu zina zokhudza anthu a business amene akhoza kubwera kudzachita mabizinesi awo kuno kwathu. Cholinga chakuti nkhani ya zachuma ndi nkhani ya zamafutazi zikhale zakuti zakhazikika ndipo tilibenso vuto kutsogoloku. Tereku tsopano mpongofunika anthu athu ayenderere zimenezi kuti zikhazike bwinobwino. Pali pano palibe vuto lilonse, ndakondwera kwambiri kuti tsopano zimenezi zikhala mchimake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamaliza kuyankha mafunso kuchokera kwa atolankhani ochokera nyumba zosiyanasiyana zofalitsa nkhani dziko muno makamakaso kuno ku Lilongwe. Pano tsopano president wa dziko lino komanso mayi Monica Chakwera agwirana chanza ndi akuluakulu amene asonkhana kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International kudzamuchingamira kuchokera ku ulendo wake ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates. Moti pano mbalimbali mwa chinsalu chija chofira ndikutha kuona kuti mwandanda mafumu ochokera madera osiyanasiyana ochokera kuno ku Lilongwe, komanso akuluakulu ena achipani, nduna, komanso aphungu oyimira nyumba ya malamulo ochokera madera osiyanasiyana alipo mpano ndithu kudzachingamira president wa dziko lino komanso mayi Monica Chakwera. Komanso pa bwalo lino la ndege pasonkhana ndithu magule osiyanasiyana amene abwera ndithu kudzaonetsa chimwemwe chawo pamene abwera kudzachingamira president wa dziko lino kuchokera ku ulendo wa ku United Arab Emirates. Nde pano ndili ndi mtolankhani wathu Eunice Jovu. Eunice, ndinaona kuti mafunso atolankhani kwa president wa dziko lino, kodi mwazina akuti president waenda bwanji ulendo umene?
zona Khadija president akuti ndionyadira kuti ulendo wawo ukuoneka kuti wabala zipatso kuti pakadali pano achita ndithu migwirizano yosiyanasiyana. Anachoka kuti nkhani yayikulu inali ya mafuta, koma kumeneko anakaona kuti pali nkhani zambiri zomwe mayiko awiriwa angagwirizane. Ndiye chachikulu chomwe anena ndichokuti ndiokondwera kuti nkhani zina ndi zina zomwe akambirana kumeneko ndizokhudza mabizinesi komanso zokhudza ubale wina omwe ukhoza kuchitika pakati pa mayiko awiri amenewa, dziko la Malawi, dziko la United Arab Emirates. Mukudziwa inu kuti pambali ponena kuti dziko limeneli limayenga mafuta, lili ndi mafuta ochuluka, komanso amachita mabizinesi osiyanasiyana. Ndiye akuti ndionyadira kuti masiku akubwerawa akuluakulu ndithu ochokera kuno ku Malawi a bizinesi komanso mwina aboma akhala akusayinirana migwirizano ndi dziko limeneli la United Arab Emirates pogwirizana ndi zomwe akambirana pa ulendo umenewu. Zikomo kwambiri Eunice, ameneyo ndi mtolankhani wathu Eunice Jovu. Ndiye pano pamene tulankhula pano president wa dziko lino amayenda pa chinsalu chija chofira kuyenderatu magule osiyanasiyana amene asonkhana pano pa Kamuzu International. Pano tsopano wamaliza kuyendera magule amenewa moti akukakwera galimoto kuti tsopano apite ku nyumba ya boma kuja ku Kamuzu Palace kuti akapume. Ndiye pamene ndipiti wa galimoto zimene zatenga president wa dziko lino tsopano zikuchoka pano pa Kamuzu International Airport kudzeratu kuja ku nyumba za ulemu za kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International Airport ku VVIP Lounge, kumene kuseliko akalumikize ndithu nsewu otulukira kuno ku bwalo la ndege la Kamuzu International kupitatu ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Ndiye titero kuti nafe kuulutsa kwathu pano pa Kamuzu International Airport tisire pomwepa. Ine ndi Khadija Lapkeni, malo mwa anzanga onse amene timagwira nawo ntchito kuno ku Kamuzu International Airport, tikuti zikomo kuti munali pamenepo kuonera komanso kumvera MBC. Ndiye pamene ndipitiwu ukutuluka pano pa bwalo la ndege la Kamuzu International, nditero kuti ine Khadija Lapkeni, malo mwa anzanga onse amene timagwira ntchito kuno tsopano tikubwezereni ku Blantyre. Like, share, allowing cameras, right.